Podobno wciąż tu ładu nie ma. Czemu nie ma? A kto to wie? Przyszedłby może ze mną, bo ja różne rzeczy w worku noszę. I wiele wiem. Ale któż do worka zajrzeć raczy? Powiem zatem może baśń? Taką starą, babską klechdę. Poranek wiosenny świtał nad czarną lasów ławą otaczającą widnokrąg dokoła. Las milczał, niebo było czyste. Owad tylko wywołany słońcem do życia brzęczał gromadami unosząc się w powietrzu. Jechali starszy i młodszy. E, gada, mein Sohn. O niczym ani słowa tam. Najlepiej byś Niemego udawał. Niemcami oni nas tam zowią. Przed zagrodą na kamieniu siedział starzec. Patrzył na przybyszów nieufnie. Poklon wam, stary wiszu, rzekł rudy. Zdrów bywaj, Hengo, cóżeście to znowu tak daleko w nasze lasy zawędrowali? Odparł starzec. Ja, wissen Sie, człowiek spokojny. Zaopatruję komu, czego trzeba, aby żyć. Pokażę wam, co wiozę ze sobą. Lepsze to od waszych starych kości i kamieni. Gdyby nie kamień, nie byłoby człowieka i życia. Ale cóż to? Niewiastom waszym ani nawet oczu nacieszyć nie dozwolicie? Wisz ręką dał znak i dziewczęta tłumnie wpadły do izby. Jedna z nich szczególnej urody była. Hengo spojrzał ku niej, wziął z ławy jeden z pierścieni i pokazał dziewczynie. Przyjmijcie go. On wam szczęście przyniesie. To córka moja, Dziwa. Ona bogom poświęcona, błyskotek nie przyjmuje. Jakeście podwozić zaczęli swoje błyskotki, niewiasty nam popsuliście. Nam się za gościnę podarków brać nie godzi. Targ się rozpoczął. Milczący, bez słowa. Liczono skóry i to, co na stole leżało, ujmowano i dodawano. Nareszcie Hengo rękę wyciągnął i stary w nią uderzył dłonią. Zgoda zawartą została. Wisz polał miodu. Dostaliście się tu szczęśliwie. A dalej? Dokąd myślicie? Dokąd? Gdzieś nieopodal kneć wasz siedzi. Gdyby do jego grodu nad jeziorem nie było daleko, puściłbym się. Trzymajcie się ciągle rzeki. A minąwszy do niej wpadające strumienie, szukajcie brodu i przejdźcie na drugą stronę. Tam z końmi waszymi dostaniecie się łatwo. Kneź ma żonę z niemieckiego kraju. Po niemiecku rad rządziłby nami. To srogi człowiek. Naraz do zagrody Wisza szybko zbliżyło się pięciu konnych. Wisz porwał róg zza koszuli i trzy razy zatrąbił, znać oznajmując o nadjeżdżających. Smerda pański! Bodaj ich razem obu pioruny ze skóry darły! Któż to? Obcy? Skąd? Spokojny człowiek! Chleb z nim łamałem. Knej zakazuje, aby się obcy po kraju wałęsali. Pójdzie z nami. Was ist denn? Jam z mein Sohn. Und was złego mogę zrobić? Związać mu ręce. Stary gospodarzu, należy się knęziowi dań. A dawnoście ją brali. Myślicie się rachować z knęziem?
Na tej ziemi ja kneziem jestem. Ze skóry nas drzecie pod pozorem obrony. A gdzież to niewiastki i córki wasze? Radzi byśmy na nie popatrzyli. Gładkie mają liczka. Poszły w las wszystkie za grzybami. Jednego ze swoich dać musicie do kneziowskiej drużyny. A jak nie dam? To was na sznurze powlekę do grodu. Ej, ty, Szambor! Musi jeden iść za wszystkich. Więcej tu leżysz i śpiewasz, niż pracujesz. Pójdziesz z nami. Przybyli przed zmrokiem. Hengo z synem związani na jednym jechali koniu. Niemiec podniósł wzrok i ujrzał w odległości wysoką, szarą wieżę wyniosłą. Stołb grodowy, który okolicy panował. Stał nad brzegiem samym, posępny jakiś i straszny, a dokoła pod nim cisnęły się zręby budowli, szopy i chaty. W miarę jak się zbliżali, gród coraz wyraźniejszym się stawał. W końcu zajechali na podwórze. A kogo żeś to pojmał na drodze? Witaj, panie. To z Nadłaby, Niemiec, przekupień. Znalazłem go w gościnie u kmiecia Wisza. Rozwiążcież go. Napojcie, a rano przyprowadzicie do mnie. Wisz. Znam ja go. On się tam na puszczy sądzi kneziem i panem. A mnie znać nie chce. I bogaty. Do czasu. Hengo miał teraz czas rozpatrywać się po dworze, a że wiele świata i grodów widywał, dlatego może tu nic go nie dziwiło. Choć ludzie zdawali się tylko czekać skinienia, aby się rzucić na niego. Obchodzili go i słyszał, jak dokoła powtarzano: Niemy, niemy. Niemy, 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 niemy. Skąd jesteś? Meine gnädige Frau. Trochę tutejszego języka umiem. Więc wożę im towar z zachodu i mieniam go z nimi. Mieniasz? Na cóż? A cóż z tej dziczej nędzy wynieść można? Złota, ni srebra, ni żadnego kruszcu nie mają. Jak zwierzęta po lasach żyją. Miast u nich nie ma, ani wsi nawet. A ludzie? Ojciec, miłości waszej, przybyć na pomoc z ludźmi jest gotów. Gdyby jakie niebezpieczeństwo groziło, z tym mnie posyła. Damy rady i bez pomocy przeciw stryjom, synowcom i kmieciom. Są różne sposoby. Mów mi o dzieciach. Widziałeś ich obu? Piękniejszych młodzianów na świecie nie ma. Mogliby i do domu już powracać. Nie, ja nie chcę, aby patrzyli, co tu się dziać musi. Ach, ja ich nie widziałam tak dawno. Tyle lat, synowie moi. Mów mi o nich. Nastał zmrok. Hengo, wyszedłszy od kneziowej pani, napotkał syna swego w towarzystwie pijanego już smerdy w ciemnej izbie. Okno izby wychodziło w dziedziniec, a że naprzeciw były komory kneziowskie, mogli słyszeć i po trosze widzieć, jak tam biesiadowano. Kneć znać, myśl wesołą lubi i miód stary. Wszystko to kmiecie. Starszyzna, kneś ich poi, to im się po miodzie wyrywa czasem co zuchwalszego. Bywa, że na pięści pują i jeden drugiego zabije. A nam co do tego? Ale wnet od słowa do słowa zagotowała się waśń, wśród której już i szczęk mieczów dawał się słyszeć.
Wtem krzyk okropny rozległ się w sieniach i w dziedzińcu. Mur! Miodzie! Otruda! Na podwórze, zsunąwszy się z kilku stopni, runęła czarna masa. Była to kupa ludzi związana rękami, nogami splątana, zębami się trzymająca, mordująca, dusząca. Ruchoma ta masa ciał ludzkich pełzała po podwórzu, nie mogąc się rozsypać. Kneś sam jeden stał na podniesieniu, wziąwszy się w boki i śmiał się. Do jeziora z tym ścierwem! Oczyścić podwórze! Precz! Precz z tym plugastwem! Precz z tym gnojem! Hengo siedział na ławie osłupiały. Niepokój, który go ogarniał, nie dał mu dłużej pozostać w izbie ciemnej. Wysunął się w podwórze oświecony. Bystre oko knezia rychło go dostrzegło. Chodź tu, ty! Zawołał. Tu! Napijże się i ty miodu, mordo ruda! Wrzasnął nagle. Hengo się nisko kłaniał, dziękując, ale nic to nie pomogło. Chwyciło go dwój, śmiejąc się, kneś wlewał miód w otwartą palcami gębę Niemca. Ot, dobra wieczerza. Gorąco im było, to poszliście kąpać do jeziora, psu braty. Wszystko się to samo za gardło wzięło i wrżnęło. Sami, sami. Moich tam ludzi nie było. Rozumiesz, Niemcze? Coś widział? Powiedz staremu grafowi. Powiedz, że kmieci się nie boję. Że się bez pomocy obejdę. Że mrzmi tych i padalców wydusił już dosyć i do reszty ich wymorduje. Jam tu jeden. Pan i kneś, moja wola, nie wasza. Patrzałeś? Słuchałeś, co się na grodzie działo? Milczeć masz teraz i z językiem matki się nie wydawać. Bądź niemy. O, prędkoście jakoś z grodu wrócili. Jakże się tam powiodło? A, śpieszno mnie z tego nieznanego kraju się dobyć. A to co słychać na grodzie? Nie patrzałem za wiele. Nie słuchałem też dużo. Wasz parobek tylko pozdrowić was kazał. Dobrze mu, dobrze tam. Młodemu dobrze wszędzie. Gerda jakby zimnicy dostał. Drżał jeszcze cały od wczorajszego strachu i dzisiejszego deszczu zimnego. Ulitowano się nad nim i nie wiedząc, że język rozumie, prawie gwałtem do chaty wprowadzono, gdzie ogień jasny palił się od rana. Niewiasty śpiewając chleb miesiły i mąkę siały. Gdy mały Gerda wszedł z ziębły i siny, a od progu posłyszał te pieśni, które niegdyś w smutku matka jego rodzona nuciła, poruszyło mu się serce. W piersi zakipiało i łzy z oczów pociekły. Nie bój się. Ja cię nie stracę. Nie jestem niemy. Ojciec ubiłby, gdybyś się dowiedział. A nie wydajcie mnie. Ja nie jestem niemy. Matka miała waszą mowę i z waszej krwi była. Mnie mówić zakazano. Mów bez obawy, co na grodzie widziałeś. Nie zdradzę cię. A straszne, a okropne rzeczy widziałem, od których włosy wstają na głowie i dreszcz po kościach. Wtem chłopak płaczem wybuchł i opowiedział dziwie o wszystkim. Hengo tego dnia jeszcze ruszył z synem w stronę Niemiec. Nazajutrz Wisz udał się wraz z sąsiadem swym domanem do Piastuna na naradę. Ze wszystkich kmieciów w okolicy tej
Piastun, którego też i Piastem przez skrócenie zwano, był najmniej zamożnym, a najbardziej poważanym przez braci. My do was! Trzeba nam się naradzić, po cichu. Siądźmy gdzie pod drzewy, na uboczu, bo wasz dwór na oczach. Piastun popatrzył na gości zdziwiony. Ręką jednak wskazał bliską polankę w lesie, gdzie szopka była na siano. Opodal barcie pszczele stały. Co ma być, to się stanie. Więc wiec zwołać potrzeba, czas się ze swoimi naradzić. Posłać wici, zebrać braci. Źle, a coraz nam się gorzej dzieje. To róbmy tak, aby lepiej było. Kneś, za wolnych już nas ludzi nie ma. 2 dni temu sprosił kmieci na ucztę do siebie. Dali im jakiegoś duru w napoju. Wśród uczty jęli się bić między sobą. Niemal wszyscy się wymordowali. Trzeba rozesłać wici po kmieciach i władykach, a zwołać starszyzny wiec walny. Popiela pozbyć się musimy. Zginie z nas wielu, wielu zdradzi, padnie dużo w końcu i jego nie stanie. Piaście, wy ubogi człek, ale mądry. Milczysz, ale więcej wiesz od tych, co gadają. Kneziów się zbędziemy, a Niemcy nam na kark wlezą. Nie chcemy się ich zbywać, ale tego popiela tylko na innego zamienić. Znajdźmy innego. Trzeba nam wiecu i trzeba zmiany. Ale i wiec niełatwy i zmiana. Ciężką to sprawę poruszacie, jakbyście gołą rękę w ul wsadzili. Niemiec najedzie wówczas, gdy my się z sobą zajadać będziemy. Wiecu nam trzeba, ale zgodnego. A takiego, jakie ongi bywały, gdy za ojców radzono. Zwołajcie wiec. Gdzież my wiec zwołamy? No. Gdzie? Gdzie? Tam, gdzie od wieków bywał. Nowego miejsca ni szukać, ni znaleźć. Ja to mam psi węch, Piastunie. Wisz i Doman. Znacie mnie? Ja? Ja, miłosiwy Wiszu, na około 10 dni drogi znam wszystkich. Nawet psy podwórzowe po imieniu. A jakbym kmieciów znać nie miał? Jam z nosek, sługa knezia popiela. Na grodzie u miłościwego pana gotuje się uczta i radość wielka. Kneś chce się z wami pojednać. Zapraszam was do stołba i zgodę na wieki zapijemy. Przybywajcie, Wiszu, bo jak nie, to my do was przybędziemy. Dziś tu jeszcze nie przyjdą. Jest czas przez noc myśleć, co z sobą czynić i do świtu się przysposobić. Zwołać mi tu parobków i zatrąbić na pastuchy. Kto oszczep dźwignie, niech przybywa. Dziwa, ty z całym obozem niewieścim, z dziećmi i sługami wlazyć, w las ich prowadź. Wrócisz albo umarłych grzebać, albo pokaleczonych ratować. Nikt tej nocy o śnie nie pomyślał. Nad ranem rozpoczęła się walka. Gdy zmrok zapadł, głosy ucichły zupełnie. W świetlicy na posłaniu swym leżał trup starego Wisza, blady, ręką jeszcze ściśniętą, trzymając złamane drzewce, które mu w piersi tkwiło. Ludek rozkazał dąć w trąby, by światu oznajmić śmierć ojca. Gdy nadeszły, noc już była w połowie.
Szły płacząc, rycząc, śpiewając, zawodząc, włosy rwąc z głowy, a puszcza jękiem rozlegała się daleko. Przodem szła stara Jaga, wiszowa żona, siwe włosy rozpuściwszy na ramiona, z rękami załamanymi, z zamkniętymi powieki. Pod ręce wiodły ją córki, zrzuciwszy z głów wianki, podarłszy odzież na sobie. Tylko dziwa szła milcząca i jakby martwa. Noc to była znowu bezsenna i łzawa. Odszedłeś, nie ma cię. Dzień już był, gdy dano znać od lasu, że na zgliszczu stos był gotowy. Staremu wiszowi najlepszą odzież włożono, najpiękniejszą broń przypasano do pasa. Wśród jęków płaczek wniesiono ciało na stos, przy nim składano z kolei wszystko, czego potrzebował za życia do pracy i łowów. Niewiasty kołem otaczały Jagę, ubraną jak na weselne gody i po kolei całującą dzieci swoje, jakby je na wieki żegnała. Siwy koń i psy ulubione przywiązano do słupa, aby z wiszem spłonęły na stosie. Jęk płaczek wznosił się coraz przeraźliwszy. Jaga, pocałowawszy w głowę dziwę, krokiem powolnym ruszyła do stosu. Usiadła przy wiszu. Stos podpalono. Zajął się szybko. Dym i płomienie zakryły zwłoki. Duchy wzleciały. Dziwa nadal nie mówiła nic. Ludzi zgromadziło się wiele z okolicy. Ugaszczano wszystkich. Do wszystkich przepijano. Ojcze, dobry, za krew twoją mścić się będziem. Krew za krew! Krew za krew! Krew za krew! A stary wisz niech się pocieszy. Idą wici, lecą wici. I starszyzna już zwołana. Na wiec pójdzie, poniesiemy krwawą suknię i koszulę, przed starszyzną położymy i o zemstę zawołamy. Ja z wami. Ja wam bratem chcę być. Bądźcie wy mnie też. Domanie, my tobie braćmi. Ludek, bracie, nie stało mi czasu starego wisza prosić, będę wam mówił o tym. Siostrę waszą chcę wziąć, dziwę. Domanie, bracie, dziwa męża nie chce znać, bogom się ślubowała. O, nie jednej się to dziewce śni, a jak ją weźmie mąż, zapomnij. Z bogami i z duchami ja, domanie, wojować nie chcę. Chcecie, bym wam bratem był? Bym pomstę z wami wziął? Siostrę mi dajcie. Jeszcze płacze, nie wybrzmiały. Domanie! Wolicie we mnie mieć wroga niż brata? Słowom rzekł, nie mogę. Nie zechcecie dać po dobrej woli, to ją kiedyś wezmę siłą. A my siłą będziemy bronić. Dziwa! Dziwa! Po coś ty domana oczarowała? Cóżem ja winna? Cóżem ja winna? Ach, sroczko, co ty tak dźwięcznie pokrzykujesz? Mówisz, przyjdzie księżyc, pan młody do mnie. Nie przyjdzie. Nie przyjdzie. Ja swatów nie będę znała. Ja w wianku chodzić będę zawsze, zawsze. Słyszysz? Ja w wianku zielonym pójdę do ojca i matki.
Kto tam? Czy to ty, Ludek? Bracie! Z łowów wracasz? Ach, sroczko. Daleko mnie od chaty zaprowadziłaś. Dzień dobry. Jarucha? Gdzie to się wleczesz? Na kupałę. Jutro kupały noc. Ho, ho, ho. Śliczne szlica. Kwitną jak lilije. Daj no dłoń, powróże. O, wielka bieda z taką dłonią. Tysiąc chłopców sięgnie po nią, a królewna żadnego nie zechce. Pójdziesz jutro na kupałę? Pójdę. Nie idź. Jak pójdziesz, krew się poleje. Dawno się tobie w głowie przewróciło. Sama nie wiesz, co mówisz. Wiedźmo stara. Nie idź ty na kupałę. Rozmiłował się w tobie strasznie. Ładny chłop, młody, bogaty. Ej, nie idź na kupałę. To ty nie idź na kupałę, wiedźmo. Ja tobie radzę. Nie idź na kupałę. Ty już wiesz, jak cię szarpią, jak cię prześladują, co się z ciebie naśmiewają, co nadokuczają. To ty nie idź. Wiedźma. Starucha przebrzydła. Jarucho, ratuj mnie, ból mi odczyń. Chodź tu, znosku, zobaczymy. A cóżeś to się ze żbikiem całował? Oko, o, oko ci strzałą wybito. Człowiecze, gdzieżeś ty był na biesiadzie? Dobrzeż cię tam przyjmowali. Popamiętasz całe życie. Gdzieżeś bywał, żeś? Już ci, kto może u knezia pod stołem się wylegiwać, z dobrej woli w las nie idzie. No mów, kto ci posłał strzałę w oko. Nie daruję, póki jednemu z nich okazał panie wyste. Nie daruję. Tyś pewnie na wiecu bywał, już wiem. Dąb tam stoi dziuplasty, wygniły, zakradłeś się podpatrywać i tam cię kmiecia strzała spotkała. O, a takie miałeś czarne oko. Niczego wcale. Przyjechali kmiecie pod dąb starego Wisza opłakać. Cały dzień, całą noc obradowali i niczego nie uradzili. Jeno kłócić się zaczęli. Zakoradłem się do dziupli żbika. Ze żbikiem bój stoczyłem. Słuchałem. Każdą twarz rozpoznałem. Nie daruję. Każdy mi za ból mój odpłaci. Dojrzał mnie jeden, strzelił, oko wyłupił. Ja pod martwym żbikiem się schowałem i nie źleźli mnie. Bezowocny to wiec, tylko kłócić się umieją. Pić miód, stare winy rozpamiętywać. Kneś mnie pożałuje. Pożałuję, zobaczysz, Jarucho! Ból mi odczyń! Nie mogę! Jarucho! Cicho, cicho, dopiero po kupale godzi się odczyniać. A do tego żbik i ludzka strzała, jakiego na to ziela trzeba. I oko! Cicho, cicho. Gdybym ci ból odczyniła, sama bym go wziąć musiała. Bo tu nie ma ani źródła, ani kamienia, ani drzewa, gdzie by się zostało. A mnie trzeba na kupałę. Jarucho! Na kupałę! Odczyń mi ból, Jarucho! Na kupałę! Choć może i wiedźma jestem, opluwana, wyszydzana, to bieg sprawy widzę jasno. Gdzie strach i zemsta rządzi, tam czasy ciemne nastają. I ruszyłam tedy w noc ciemną na kupały święto. Światło nam lej, kupało. Życiem, szczęściem, nadzieją tyś, tyś Bóg. Zbudzone śpiewem podniosło się wodne ptactwo na jeziorze, a wokół stosów dziewy zawiodły uroczystą pieśń kupalną o Bogu, co czynił dzień, miłość syłał i wesele. Był to dzień ślubowin niebieskich, słońca z księżycem.
Niewiasty stawały kołem, biorąc się za ręce osobno, osobno mężczyźni, i pieśni brzmiały po lesie dokoła. Z dala widać było ogniów łuny, a około nich wirem, kołem zwijające się cienie z rozwianymi włosy, rozpuszczonymi szaty, rozsypującymi się wieńcami, podniesionymi rękami. Miód lano w ogień na ofiarę białemu bogu. Las płonął światłami i huczał pieśnią i tętnił skokami. Światło! Wtem z dala zatętniło, załopotało, zadrgało. Przyjechał pan na koniku, porwał dziewkę przy gaiku. Oj, gaju, ty zdradniku, oj, byłoż było krzyku, kupało. Jarucho, co tam się stało w noc Kupały? A co się stać miało? Kupała Bóg gorący, dziewcząt dosyć nacałował, a jedną najkraśniejszą... A którą? Którą to? Kto? A porwali ją. Porwali młodą. Porwali? A bracia? A czelać? A nasi? Pobili, potłukli, porwali, ponieśli. Domank mieć bogaty, kobiet ma kilka, a żony żadnej. Ona tam będzie królować. A cóżeś to ty spał tak długo? Związali mnie! Związali! Ledwiem porozrywał pęta! Bracia! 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 Gdy Ludek stanął u zagrody, kłócili się wszyscy. Siostry i bratowe płakały. Jeszcze spór trwał o to, kto winien, że dziewki nie obroniono, gdy we wrotach ukazała się dziwa. Zabiłam Domana.